Puilano ani YouTube channel no nai tongnai rokno hambai ma yapharo, tamni hinba norok ano amoswk khe support khai tongmani bagwi. Tini norokni support baino ang aswk jora sokphaikha, hinkhe tini norokni bagwi haino hai kaisa belai kheno nangkukmani video twi phaikha, hinkhe norok o video no puilani simi paithak jora nai tongdi eba puilani simi paithak jora khwnai tongdi. Phaidi hinkhe chwng bisi leraiwi khwnai nailai siwano. Nwng ano se bwkha bai hamjago hinkhe nwng tangwi bo bai ma hamjak hwno? Nwng ano se thwiyasakni bagwi uansugo hinkhe nwng tangwi bo bai kok ma sa hwno? Nwng aswk se ano hamjakya hinkhe puila phuru tangwi hamjago hwnwi sa hwno? Nwng aswk se ano hamjakya hinkhe puila phuru tangwi propose khai hwno? Ang ba tabuk nini bagwi hamjakmao kobor hajak tong si bwle. Ang ba tabuk nini bagwi hamjakmao thwiya mungsa se wng tong si bwle. Nwng ba ano tamo ba khaima kwlaikha? Nwng ba ano kobor da khaima kwlaikha? Ang ba mungsa se sawi manliya bwle. Tongmang chamang nono mang se muito man tong sio. Tongmang chamang nono mang se uansukjak tong sio. Nono mang se muito man tong sio. Bahai khe ba pok sinai nono, o khao uanamani phaio. Pogwi manglak kha nono le tai, poknani naibo pogwi manliya. Poknani nono bare bar, bare bar chesta khaio. Hai phano se nono pogwi manliya. Bahai khe ba nono pok sinai, o khao uanamani mar wngsukha. Hinkhe khajani mare kiching song, norok tinini video no bahai wngjakha, bahai nangjakha comment khai sadi. Hinkhe norok sal brumno ani YouTube channel bai kwrwngwi tongnani muchungkha hinkhe ani YouTube channel o subscribe khai rwdi, tai video no chajagwi tongkha khe ba kwbang kukno share khaina ta pokdi. Hambai.